Aiboojoj in culture in Neba. Praise God, praise God. Praise God! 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 Kōṃṃan Irooj kōn jetōb. Kōṃṃan Irooj kōn jetōb. Kwōn jar ri kaenōṃṃan ak ri jipañ im ij tōmak eok. Kōṃṃan Irooj kōn jetōb eo. Kōṃṃan Irooj, Irooj. O kōṃṃan Irooj kōn jetōb eo. Kōṃṃan Irooj kōn jetōb eo. Kwōn jar ri kaenōṃṃan ak ri jipañ im ij tōmak eok. Kōṃṃan Irooj kōn jetōb eo. Elōñ peran, ij jake. Ij jake an bōk. Ij jake an bōk. Ij jake an bōk. Ij jake an bōk. Wōn enaaj bar ṃōk? Ij jake naan kōn wōt. Alutōk tok an Jetōb Kwōjarjar. Ij jake. Ij jake an bōk. Ij jake an bōk. Ij jake an bōk. Ij jake an bōk. Wōn enaaj bar ṃōk? Ij jake naan kōn wōt. Alutōk tok an Jetōb Kwōjarjar. Kōṃṃan Irooj. Kōṃṃan Irooj kōn jetōb eo. Kōṃṃan Irooj kōn jetōb eo. Jar ri kaenōṃṃan ak ri jipañ im ij tōmak eok. Kōṃṃan Irooj kōn jetōb eo. Elōñ peran, kōṃṃan. O kōṃṃan Irooj kōn jetōb eo. Kōṃṃan Irooj kōn jetōb eo. Kwōn jar ri kaenōṃṃan ak ri jipañ im ij tōmak eok. Kōṃṃan Irooj kōn jetōb eo. Koṃ jake. Koṃ jake wāween. Ña ij pojak, ilikin pojak. Koṃ jake wāween. Ña ij pojak, ilikin pojak. Koṃ jake wōnṃaanḷọk. Ña ij pojak, ilikin pojak. O, inaaj wānōk iaṃ bōkḷọk kōjeraaṃṃan. Inaaj wānōk iaṃ bōkḷọk lujeṃṃan. Inaaj wōnṃaanḷọk bōkḷọk naan eṃṃan. Ij jeraaṃṃan, kwō jeraaṃṃan, ij jeraaṃṃan kōn iọkwe in an Anij. Bar juon men. Koṃ pojak in wānōk iaṃ. Ña ij pojak, ilikin pojak. Koṃ pojak in wānōk iaṃ. Ña ij pojak, ilikin pojak. Ej pojak, koṃ pojak in wōnṃaanḷọk. Ña ij pojak, ilikin pojak. O, inaaj wānōk bōkḷọk kōjeraaṃṃan. Inaaj wānōk, lujeṃṃan. Bōkḷọk lujeṃṃan. Inaaj wōnṃaanḷọk bōkḷọk naan eṃṃan. Jeraaṃṃan, jeraaṃṃan, jeraaṃṃan kōn iọkwe in an Anij. Ha, ha. Ha, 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 ha. E, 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 e. O, o, o. Bar juon. Ha, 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 ha. E, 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 e. O, o, o. Inaaj wānōk iaṃ. O, inaaj wānōk iaṃ bōkḷọk kōjeraaṃṃan. Inaaj wānōk, lujeṃṃan. Bōkḷọk lujeṃṃan. Inaaj wōnṃaanḷọk bōkḷọk naan eṃṃan. Ij jeraaṃṃan, ij jeraaṃṃan, ij jeraaṃṃan kōn iọkwe in an Anij. Ha, ha. Ha, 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 ha. Kien aṃ kwōjarjar. Irooj Jisōs, kalbubu eō. Kalbubu eō Irooj, kien eo aṃ. jarjare, juon eṃōj kapiti. Jisōs. Iọkwe eok, iọkwe eok, etaṃ ej wōt Anij. Come on, kotak peiṃ ijo kwōj pād ie. Jen leḷọk utiej im aiboojoj ñan Jisōs. Kile āinwōt juon Anij emour. Leḷọk ijo eṃṃantata ñan e. Meram ñan iaḷ. Jisōs ña ij iọkwe eok. Ij iọkwe eok. Etaṃ ej wōt Anij ilo lañ. Ñan iaḷ. Ña ij iọkwe eok. Ij iọkwe eok. Etaṃ ej wōt Anij. Aet Irooj, kōmij nōbar eok. Koṃṃool kōnke kōm maroñ in pād ijin im kaalikkar ke kwōj Anij, kwōj Irooj. Ejjeḷọk bar Anij ijellọkūṃ. Jisōs, koṃṃool. Ij iọkwe eok. Eutiej Kiiñ Jisōs. Come on. Eutiej Immanuel. Kiiñ im Kiiñ, Irooj im jān kiiō. Deio inaaj nebar eok im ñan indeeo. Bar juon ippān doon jen lōñ ñan ṃaan. Eutiej King Jesus. Eutiej King Jesus. Eutiej Emmanuel. King, King, Irooj, Irooj. Jān kiiō inaaj nebar eok im ñan indeeo. Bar juon ippān doon, eutiej King Jesus. Eutiej King Jesus. Eutiej Emmanuel. Anam kwōj ijo kwōj pād ie, leḷọk utiej im aiboojoj ñan Jesus. Leḷọk ijo eṃṃantata ñan e. Come on, armej ro an Anij. Jān iiō inaaj nebar eok im ñan indeeo. Hallelujah. Ijaje ewōr jete ear kobatok ilo jọteen in im kwōj aikuj jar. Bōlen nañinmej ilo ānbwinnōṃ im kwōj aikuj kemour an Anij. Ak elōñ men ko kwōj struggle kaki, elōñ men ko kwōj lokjak kaki. Ij kajjitōk bwe kwōn wōnṃaantak ñan ijin ṃaan. Jọteen in ej ñan kwe. Irooj ej pād ijin ñan kemour, Irooj ej pād ijin ñan kōrōḷọk. Ña ijaje ta eo kwōj face rainin. Ak elōñ men ko kwōj kōṇaan ioon Anij. Jab kōjenolọk jọteen in. Jọteen in ej ñan kwe. Irooj ej pād ijin ñan kōrōḷọk. Irooj ej pād ijin ñan kemour. Ro rej pād ilo online, come on, lelōñḷọk peiṃ im kaalikkar ke kwōj aikuji Anij. Jisōs, koṃṃool. Ij lewōj aolep rein ijin ṃaan. Ña ij jar kōn complete healing bwe en itok ioon kajjojo rein. Uñūr er, Irooj Jisōs. Uñūr er. Uñūr er. Uñūr er. Kōjepḷaak wōt. Kemour ke. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok. Koṃṃool kōn ta in kwōj kōṃṃane ilo jọteen in. Kwōj bōktok kemour im kemour rein rej nañinmej. Kwōj kōrōḷọk rein rej struggle ilo jọteen in. Kwōj bōktok im kwōj ukkutuṃ bwe kōmin mour ilo jọteen in Irooj Jisōs. Ij lewōj aolep rein im rej tune in ilo jọteen in bwe kwōn bōktok kemour eo aṃ. Uñūr kajjojo rein im rej nañinmej ilo jọteen in. Ij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Ij kaṃṃoolol eok im ij nōbar eok ilo etan Jisōs. Hallelujah. Jibwe pein armej ṇe iturūṃ. Jouj ej itok bwe jouj jen jar kōn doon ilo jọteen in. Amen. Eklejia in ej eklejia in jar. Ñan bar ba eklejia in ej eklejia in jar. Ej tōmak ilo men in kabwilōñlōñ. Kajjitōk ippān armej ṇe ilo tuanmiiñ, tuanmooṇ. Ta eo kwōj kōṇaan jar kake? Im kōjwōj jenaaj errā ippān doon im kūr ñan Irooj. Amen. Imaroñ ke encourage eok ilo jọteen in? Ta eo kwō jab maroñe, Anij emaroñe. Ta eo armej ejjab maroñe, Anij emaroñe. Im ikōṇaan bwe kōjro en tōmak im errā ippān doon bwe Irooj en jipañ eok im en jipañ eok. Hallelujah. Kwōpojak ke in jar ijo kwōj pād ie? Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok. Koṃṃool kōn ta in kwōj kōṃṃane ilo jọteen in. Ilo aṃ continue kake ioon kajjojo family. Kwōj letok im kwōj kake ñan kōm otemjej Irooj Jisōs. Ij lewōj armej in ilo tuanmiiñ, armej in ilo tuanbwinmaroñ. Kwōj lo ban im ṃōjṇọ, kwōj lo aikuj. Kōmij kūr ñan Anij eo am emour. Anij eo ej kalliṃur ilo naan ko aṃ bwe kwōban likūt kōm bwe kōmin make iaam. Im jọteen in kōmij cry out im kōmij jar ñan eok Irooj Anij bwe kwōn kake Irooj Anij. Continue kemour rein rej aikuj kemour. Kaenōṃṃan family kein rej pād ilo būroṃōj, kōketak ro rej ṃōjṇọ. Ij lewōj aolep rein im rej tune in ilo jọteen in Irooj Anij kōn aolep aikuj ko aer Irooj Anij. Kōmij tōmak juon Anij eo emour. Kōmij tōmak bwe kwōj pād im kwōj uwaak jar. Lọjilñim ejjab penjak ñan roñjake im mejaṃ ejjab penjak ñan kalimjek kōm Irooj. O Irooj, jipañ kōm im kake ñan kōm ilo jọteen in. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane im ta in ej pojak in bōk jikin ilo etan Jisōs. Im aolep armej ro an Anij ren ba ippān doon. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Irooj. Hallelujah. Jouj maroñ ke itoitak im kōjeraaṃṃan doon ilo jọteen in. Etal jān jea eo kwōj pād ie im kōjeraaṃṃan ro raar kobatok. Hallelujah. Hallelujah. Ak kwōmaroñ jijet ippān doon. Ewōr jete ej ṃōṇōṇō ilo jota in? Ewōr jete ej kaṃṃoolol Anij? Ekwe, jej itok bwe jen welcome e aolep ilo jota in. Im ñe ej kab kein kajuon aṃ kobatok im pād ilo service kein ilo King, lelōñḷọk wōt peiṃ ijo kwōj pād ie. Im aolepen eklejia in enaaj karuwainene eok kōn karuwainene eo eṃṃan tata. Im ña inaaj bōnbōn ñan jilu. Im jouj enaaj welcome e kajjojo family, include aolep rein raar kobatok im rej tune in ippādwōj ilo jota in. Kwō pojak ke? Juon, ruo, jilu. Emaroñ in eṃṃanḷọk jān joñan in. Juon, ruo, jilu. Anij en kōjeraaṃṃan kōjwōj ilo jota in. Ilo etan rikaki ro ad, Global Pastor Doctor James Marocco im Pastor Colleen, kobaḷọk rikaki ro jined im jemed im rej tōl kōj ilo ministry in an ri-Ṃajeḷ, Pastor Dan im Pastor Betty, ikōṇaan bōk iien in ilo etaer im kaṃṃoolol aolep baaṃle ilo aṃ tiljek im kobatok ilo iien kabuñ kein. Ijeḷā kwōjeḷā wōn eo kwōj itok bwe kwōn kautiej e. Ej Anij. Im ej juon men in ṃōṇōṇō, kaṃṃoolol ilo adwōj pād ilo iien kein, karōk iien kein an Anij im pād ilo iien service kein. Ekwe, bar juon alen ikōṇaan kaṃṃoolol aolep, include rein rej tune in ilo jota in, koṃṃool kōn aṃ kobatok im ṃōttan ilo service in ilo jota in. Jej lale kōjjeḷā ko, ta ko rej kōṃṃan ilo King ilo wiik in im barāinwōt ilo allōñ in. Iọkwe, eta in Minister Jeff, im koṃṃool kōn aṃ kar kobatok ilo King's Marshallese, ijo jej jake mour ippān armej, kajoor, im wūn. Ñe ej kab juon kōttan aṃ kobatok, scan QR code in. Erkein ej men ko rej bōk jikin ilo wiik in ak allōñ in. Ewōr ruo iien prayer meeting rej bōk jikier, 5 awa ñan 6 awa jibboñ ilo housing eṇ ak 8 ñan 9 ilo main sanctuary. Ewōr weekly service ko ñan aolepen baaṃle eo aṃ. Ñan meḷeḷe ko reḷapḷọk, iwōj ñan Next Step table ijeṇe lik ak visit wōj www.kingsmarshallese.com. Koṃṃool im Anij en kōjeraaṃṃan eok. Wāween kilen leḷọk ej kab pidodoḷọk ñan kwe ilo aṃ leḷọk online. Eñin ej kilen, visit kingsmarshallese.com/leḷọk. Ñe ejjab, text e ñan KC Springdale Mar ñan 777-9777. Click e link ṇe im follow e step kaṇe ilo screen ṇe. Likūt joñan amount eo kwōj leḷọk. Kāālōt juon iaan option kein, juon ṃōttan joñoul, tithe, ak daily seed. Koṃṃool kōn aṃ bōk ijo kuṇaaṃ, Anij en ḷapḷọk an kōjeraaṃṃan eok. Amen. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs bar juon alen. Ekwe, erkein ej announcement ko. Jekōṇaan bar kakememej kōjwōj bwe awa in jar ko ijin ej 6 jimattan. Aolep ren ba 6 jimattan. Bar juon, 6 jimattan. Ejjab 6:40. Ewōr jet ej errā ippa. 6 jimattan. Im ñe kwaar ḷōmṇak bwe eṃōj an jānij awa kein, ekwe ejjañin jānij awa kein. Awa eo an Anij ej awa eo an Anij. Jeban ukōte im ejjeḷọk juon enaaj ukōte. Amen. Jekōṇaan kakememej aolep ro ilo eklejia in bwe kōjwōj en jab weḷọk jān awa in eṃōj ad karōke ilo kajjojo wōnje otemjej. Amen. Ewōr jet ej errā ippa en ba amen. Ekwe, ijo in ña imaroñ in bar kakememej kōjwōj im bar rōjañ kōjwōj ilo adwōj kaurōk iien ko an Anij. Ej 6 jimattan. Amen. Camp in enaaj wōnṃaanḷọk wōt ṃae Sunday āliktata ilo jota. Im raan in Bōḷaide, aolep ren ba Bōḷaide. Ej picnic eo an aolepen eklejia kein ilo Northwest Arkansas. Enaaj kōṃṃan ilo Täämān, jān 8 ñan awa eo jouj enaaj rọọl ṃokta jān an jok marok. Im jekōṇaan kōjeḷāik aolep family juon in iien ilo aer ṃōṇōṇō ippān ajri rein nejid ṃokta jān aer ilọk ñan jikin jikuuḷ. Amen. Im Bōḷaide, ālikin wōt prayer meeting, jouj naaj eṃṃakūt jān ijin im kajjuun ñan jikin picnic eṇ. Aolep ren ba Jādede. Bar juon, Jādede. Ej field day eo ad āliktata. Enaaj kōṃṃan ilo Jelik, field e tulik. Im ñe kwaar ettōr 100 mita, 200 mita, ekwe ej kab iien. Lale wōn eo enaaj bōk win eo. Aolep ren ba win. Ilo laḷ in eñin ej win eo an laḷ in. Ak ilo side eo an Anij, kōjro ej kate kōjro bwe kōjro en win im jolōte mour indeeo. Ewōr jete ej errā en ba amen? Ekwe, reiwōj ñan armej ṇe iturūṃ im ba kwōpojak ke? Amen. Jọteen in jej itok bwe jen leḷọk juon ṃōttan joñoul im men in joortak ko jet. Ewōr jete ri jeraaṃṃan lowaan ṃwiin? Ewōr jete ri jeraaṃṃan lowaan ṃwiin? Ewōr jete kōṇaan jeraaṃṃan? Kwaar bōktok Baibōḷ eo aṃ ilo ad kōpooj būruod ñan leḷọk juon ṃōttan joñoul im men in joortak ko jet. Ña ij riiti tok ñan kōjeañ jān bok in Duteronomi 28 jebta. Ña ij riiti 1 eoon laḷwaj ñan 5. Ilo ad kōpooj būruod ñan leḷọk juon ṃōttan joñoul im men in joortak ko jet. Ej wōnṃaanḷọk im ba ijin, ej ba, eḷaññe koṃ naaj pokake, aolep ren ba pokake. Eḷaññe koṃ naaj pokake Irooj ami Anij im kanooj kōjparok kien ko an otemjej ej lewōj ñan koṃ rainin, innām enaaj kōṃṃan bwe koṃwin utiej, aolep ren ba utiej, koṃwin utiej jān aelōñ ko otemjej ioon laḷ. Koṃwin pokake Irooj ami Anij, innām aolep men in jeraaṃṃan kein renaaj ami. 3 eoon, Irooj enaaj kōjeraaṃṃan jikin kweilọk ko ami im jikin kallib ko ami. 4 eoon, Irooj enaaj kōjeraaṃṃan koṃ im lewōj elōñ nejimi ajri im lewōj keinikkan ko relōñ kab sheep im kau. 5 āliktata, Irooj enaaj kōjeraaṃṃan wheat ko ami im ṃōñā ko koṃij kōṃṃan jāni. Kwōj kōnono kōn jeraaṃṃan, eñin ej jeraaṃṃan. Juon wōt kii im Baibōḷ ej kōnono kake. Ewi? Aolep ren ba pokake. Pokake ej kii eo ñan kōjro bwe kōjro en jeraaṃṃan. Amen. Ebajjeet ej ba ilo 1 eoon, eḷaññe koṃ naaj pokake. Ejjab laḷ in, ak ej ba eḷaññe koṃ naaj pokake Irooj ami Anij im kanooj kōjparok kien ko an ej lewōj ñan koṃ rainin, innām enaaj ita? Enaaj kōṃṃan bwe koṃwin utiej jān aelōñ ko otemjej ioon laḷ. Ejjañin jeṃḷọk an armej amaze kōn armej rein ilo Northwest. Ebajjeet? Kōnke ewōr juon jukjuk in pād emmourur. Etke emmourur? Kōnke elōñ likao im jiroñ ro ilo Northwest Arkansas rejeḷā leḷọk ijo an Anij. Ejjeḷọk ri leḷọk lowaan ṃwiin. Ebajjeet? Kōnke elōñ likao im jiroñ ro ilo Northwest Arkansas rej armej in leḷọk. Amen. Unin aṃ jab ba amen, kōnke kwōjjab leḷọk. Amen. Im iban joke in ba men in. Toon wōt aō kwaḷọk kōn gospel eo, toon wōt aō ba ñan eok. Ebajjeet? Kōnke ej kii eo ñan jeraaṃṃan. Jet raṇe rej jillọk im ṃakoko in roñjake. Amen. Ebōd bōlen ijin kwaar itok ñan e. Ebajjeet bwe in ba ñan eok ke juon ṃōttan joñoul ej an Anij. Juon ṃōttan joñoul ej an Irooj. Lale ṃōk 2 eoon, koṃ naaj pokake Irooj ami Anij, innām aolep men in jeraaṃṃan kein renaaj aṃ. Renaaj an wōn? Ej ke kalliṃur? Ej naan in kalliṃur ñan kwe im ña. Ebajjeet? Aolep men in jeraaṃṃan renaaj aṃ. Ñe kwōnaaj ita? Pokake. Aolep ren ba pokake. Amen. Koṃṃool kōn aṃ respond jān rūtto rein rej jab respond. Hallelujah. Reiwōj ñan armej ṇe iturūṃ im ba, kwōpojak in pokake. Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Ilo ad itok im bōk juon ṃōttan 10. Men in joortak. Kwōḷak jab respond, itok limoon ak keñaj eok. Amen. Hallelujah. Juon ṃōttan 10. Men in joortak ko jet. Kwōj pād ilo online. Ikōṇaan encourage aolep ro rej pād ilo online. Jab meḷọkḷọk ijo an Anij. Baj Baibōḷ ej kwaḷọk, eñin ej kiiō ñan jeraaṃṃan. Ej pokake. Pokake. Ḷaḷḷap in jiṃṃaad eñ, aolep iien ña ij kajjitōk ippān Jitomo. Etke kwōmaroñ in pād ilo joñan rūtto in? Men eo ej ba tok ñan ña, kōnke iar pokake jinō im jema. Amen. Jọteen in jenaaj pokake. Jenaaj pokake in leḷọk ijo an Anij. Elōñ ke jelikjab jāne? Hallelujah. Kwōj leḷọk ilo online. Iboot epād ilo screen in ṃaan. Wāween leḷọk ilo online. Ak kwōj leḷọk ilo envelope. Ekwe lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Im ajri rein renaaj jipañ eok. Jen jar. Irooj, koṃṃool kōn jeraaṃṃan kein kwōj kōjeraaṃṃan kōm. Eñin kiiō kwōj kwaḷọk ñan kōm ilo jọteen in bwe kōmin pokake. Bwe kōmin lo jeraaṃṃan, kōmin lo men ko reṃṃan, kōmin pokake. Ij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane im ta in ej pojak in bōk jikin. Kōjeraaṃṃan aolep pā kein ilo etan Jisōs, koṃṃool wōt. Amen and amen. Jutak ijo kwōj pād ie. Hallelujah. Come on, lelōñḷọk peiṃ. Kile Jetōb Kwōjarjar. Joḷọk jidik iien ilo aṃ itok im leḷọk eok ñan Jetōb Kwōjarjar. Ṃokta jān ad roñjake naan in an Anij, letok wōt ilo ainikien, ejjeḷọk al. Ikōṇaan bwe kwōn kōnono ñan Jetōb Kwōjarjar ijo kwōj pād ie. Kōtḷọk bwe iien in an ilo an lotok eok. Kalaramama. Meḷọkḷọk aolep ta ko kwaar iooni rainin. Kōnono ñan e, kwaḷọk aṃ iọkwe, Jetōb Kwōjarjar. Kwaḷọk aṃ eñden kake, kwaḷọk aṃ maro kake, kwaḷọk aṃ kwōle kake. Randalamorom-le. Aet, kōmij aikuj eok, Holy Spirit. Kōmij aikuj eok, Jetōb Kwōjarjar. Kōmij aikuj eok, Jetōb Kwōjarjar. Come on, armej ro an Anij. Jino aṃ kōnono ñan e. Ewōr peran ñan ro eṃōj aer obrak kōn Jetōb Kwōjarjar. Hallelujah. Oh, we worship you. Come on, jino aṃ kōnono ñan e, kōnono ñan e ijo kwōj pād ie, kōnono ñan e ijo kwōj pād ie, kōnono ñan e ijo kwōj pād ie, kōnono ñan e ijo kwōj pād ie. Oh. Press in. Kōnkwōle. Hallelujah. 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 Oh. Jesus, koṃṃool. Jesus, koṃṃool. Jesus, koṃṃool. Jesus, koṃṃool. Come on, jino aṃ kōnono ñan e, jino aṃ kōnono ñan e ijo kwōj pād ie. Ramamamrolmeme. Jesus. Hallelujah. Oh. Hallelujah. Isoñ kōn eok. Isoñ kōn eok. Ñan eok Irooj. Aij nebar eok, isoñ kōn eok, nebar eok. Ñan eok. Ekwōjarjar etaṃ Irooj. Ekwōjarjar etaṃ Irooj. Koutiej jān rūtiej otemjej. Leḷọk Aiboojoj ñan etan Irooj. Ñan eok. O, ekwōjarjar etaṃ Irooj. Ekwōjarjar etaṃ. Koutiej jān rūtiej otemjej. Leḷọk aiboojoj ñan etaṃ. Ij wōj lepewōj ñan eok. Jutak eṃool, ekwōjarjar. Come on. O, ekwōjarjar etaṃ. Leḷọk aiboojoj ñan etaṃ Irooj. Hallelujah. Ilo ad continue, jutak wōt ijo kwōj pād ie. Eḷọk Baibōḷ eo aṃ ñan bok in Matu 6 jebta. Jenaaj riit 33 eoon. Matu 6 jebta, 33 eoon. Continue wōt ilo series in, pukot e. Hallelujah. Matu 6:33. Ro ejjeḷọk aer Baibōḷ, epād ilo screen in ṃaan. Ro elōñ aer Baibōḷ, jouj jenaaj riit ippān doon. Eṃōj ke aṃ lo? Kwōn ba eṃōj aō loe. Jouj maroñ ke kōnono ippān doon, jen kōnono kiiō. Ak koṃwin pukot ṃokta elōñ eo an im ankilaan, im enaaj koorḷọk men kein otemjej ñan koṃ. Jen jar. Irooj, koṃṃool kōn naan kein aṃ ilo jọteen in. Kōmij itok bwe kōmin roñjake naan eo kwōjarjar. Naan eo ej bōktok mour, naan eo ej bōktok rōḷọk ñan kōm. Ṃokta jān am roñjake naan in, ña ij jar bwe Irooj kwōn clear e būruōm, ḷōmṇak ko am ilo am naaj receive ta in kwōj kōnono ñan kōm ilo jọteen in. Kapit eō im kapit armej rein, kōjeraaṃṃan eō im kōjeraaṃṃan er. Aolep rein rej tune in im roñjake message in kōm pojak in roñjake ilo jọteen in. Kōṃṃan bwe aolep sound ren diwōjḷọk clear ilo an roñ armej rein aṃ. Ij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane im ta in ej pojak in bōk jikin. Ilo etan Jisōs im aolep armej ro an Anij ren ba ippān doon, amen. Kwōmaroñ jijet ippān doon. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan worship team. Amen. Wiik eo ḷọk iar jino series in, Pukot E. Im jọteen in ej part 2 in series in ña ikōṇaan kwaḷọk kake ñan kōjwōj ilo jọteen in. Rainin jenaaj katak kōn aorōkin ad door Anij ilo mour ko ad. Etke aorōk bwe jen door Anij ilo mour ko ad? Etke aorōk bwe jen pukot Anij ilo mour ko ad? Matu ej lukkuun kwaḷọk ilo 6 jebta im 33 eoon, ej make kwaḷọk ijin Jisōs ej kakeememej kōj kōn naan in pukot e im aelōñ in kingdom eo an, im enaaj koorḷọk men kein otemjej ñan koṃ. Un eo an katak in ej bwe jen meḷeḷe naan in pukot e. Im ewōr jilu men ko rej kwaḷọk un eo an katak in. Nōṃba 1, pukot e ilo bar juon wāween, ij jino ippān Anij. Aolep ren ba ippān doon, ij jino ippān Anij. Men eo kein karuo, Katak ta eo eaorōk. Ak katak ta eo eaorōk ilo ad door Anij ilo mour ko ad. Nōṃba 3, jen ketak im lōke Anij kōn kalliṃur ko an ñan kōj bwe eban likūt kōj bwe jen make iaad. Jen lale ṃōk ta in naan kein an Anij im rej jiroñ kōj ilo jota in. Nōṃba 1, jeḷā aelōñ in kingdom eo an Anij. Matu 6 jebta im 33 eoon ej lukkuun kaalikkar ijin, koṃwin pukot ṃokta aelōñ in kingdom eo an im enaaj kọọrḷọk men kein otemjej ñan koṃ. Step eo jinoin tata bwe jen loe im jeḷā ankilaan Anij ej kōn un eo an ñan kōj. Aolep ren ba un. Ej kōn un eo an Anij ñan kōj. Jemaroñ in kajjitōk, ta un eo an Anij ñan ña? Ta un eo an Anij ñan kōj? Eñin un eo an Anij ñan kōj. Bwe jen mour kwōjarjar, jen jerbal ñan e, jen mour ñan e. Amen. Im step eo jinoin tata bwe jen loe im jeḷā ankilaan Anij ej kōn un eo an ñan kōj. Amen. Ewi un eo an Anij ñan kōj? Bwe jen jolōte aelōñ in kingdom eo an. Amen. Jisōs make ear ba naan in, ña ij ilọk im kōppojak jikimi. Ijo ña inaaj pād ie, koṃ naaj barāinwōt pād ie. Amen. Ewi, ej aelōñ in kingdom eo an Anij. Ak pād ippān Anij ijo ej pād ie. Nōṃba 2, kalōk mour eo aṃ ilo Anij. Amen. Kalōk mour eo aṃ ippān Anij. Kwōmaroñ in kajjitōk ewi wāween aō kalōk mour eo aō ippān Anij? Nōṃba 1 ej itok ñan e. Ukeḷọk. Bōk Kraist bwe en aṃ ri lọmọọr. Im jen lale ṃōk ta in Paul ej ba ijin ilo Rom 12 im 1 eoon ej ba, innām ro jei im jatū, kōn an ḷap an Anij tūriaṃokake kōj, āindein ij akweḷap ñan koṃ, koṃwin ajeḷọk koṃ make ñan Anij āinwōt juon men in katok emour im kwōjarjar, eo enaaj buñbūruon kake. Eñin katok eo eṃool koṃwin kar leḷọk. Amen. Ij jino ippān Anij ilo jar kajjojo raan. Ebajjeet kōnke ej ba ijin, koṃwin ajeḷọk koṃ ñan Anij āinwōt juon men in katok emour im kwōjarjar, eo enaaj buñbūruon kake. Kajjitōk eo in, ewi kein katok eo Anij ej aikuji ippād? Ej kein katok eo emour im kwōjarjar. Ruo men ko ej aikuji ilo mour ko ad. Nōṃba 1, ej kein katok eo emour im kein katok eo ekwōjarjar. Amen. Imaroñ ke roñ amen? Bwijin amen ilo jọteen in. Hallelujah. Kein katok eo emour im kwōjarjar. Anij ejjab aikuji kein katok eo emej. Anij ejjab aikuji kein katok eo ejjab aikuji ilowaan wabanban. Amen. Ej aikuji kein katok eo nōṃba 1 emour, nōṃba 2 ekwōjarjar. Amen. Etke Anij ekōṇaan bwe jen mour kwōjarjar? Kōnke e kwōjarjar. Etke Anij ekōṇaan bwe jen mour jiṃwe? Kōnke e ejiṃwe. Amen. Wōn eo enaaj buñbūruon kake? Anij enaaj buñbūruon kake. Anij enaaj buñbūruon kake. Ñan bar riiti eoon in, eṃṃan eoon in. Ilo ad kakeememej doon, ej ba, innām ro jeiū im jatū, kōn an ḷap an Anij tūriaṃokake kōj. Meñe jej bōd ṇae, meñe jej kōṃṃani men ko Anij ejjab ṃōṇōṇō kake. Ak ej ba ijin, kōn an ḷap an Anij tūriaṃokake kōj. Āindein, Paul ej ba āindein ij akweḷap ñan koṃ, koṃwin ajeḷọk koṃ ñan Anij. Ta eo jinoin tata kōjro ar kōṃṃane ilo arro itok ijin ilo jọteen in? Ej ajeḷọk kōj āinwōt juon men in katok emour. Amen. Eo Anij ej ṃōṇōṇō kake. Eo ekwōjarjar. Eo ej aikuji ilo mour ko ad. Elukkuun quiet jọteen in. Amen. Koṃwin ajeḷọk koṃ make ñan Anij āinwōt juon men in katok emour. Amen. Eñin men eo Anij ej aikuji ippān ro eṃōj aer tutu kōn bōtōktōkin Kraist. Ewi kein katok eo emour im ekwōjarjar? Ta eo Anij ej aikuji ippād? Anij ej aikuji men in katok eo emour im kwōjarjar, eo enaaj buñbūruon kake. Wōn enaaj buñbūruon kake? Ejjab Walmart. Amen. Ejjab Carmart. Ak Anij enaaj buñbūruon kake. Amen. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Nōṃba 3, eddekḷọk ilo mour in jetōb. Iuṃwin wōt series in pukote, eñin kōṇaan eo an Anij bwe jen eddekḷọk ilo mour in jetōb. Etke eaorōk bwe jen eddekḷọk ilo mour in jetōb? Ñan kwaḷọk ñan eok etke eaorōk bwe jen eddekḷọk, jen maroñ dibuk men ko reḷḷap im reppen ilo mour in. Amen. 2 Piter 3 jebta im 18 eoon ej wōnṃaanḷọk im ba ijin, ak koṃwin eddekḷọk wōt ilo jouj im jeḷā kōn ad Irooj im Ri-lọmọọr Jisōs Kraist. Aiboojoj ñan e kiiō im ñan indeeo. Amen. Koṃwin ita? Eddekḷọk. Jej aikuj in eddekḷọk ilo jouj im jeḷā kōn ad Irooj Jisōs im Ri-lọmọọr. Amen. Jeban eddekḷọk, innām jeban lo men ko reṃṃanḷọk. Jeban eddekḷọk, jeban lo ta ko reḷapḷọk Anij ej kwaḷọk ñan kōjro. Im kōṇaan eo an Anij in ñan kōj bwe jen eddekḷọk. Reiwōj ñan armej ṇe iturūṃ im ba ñan e, kwōj aikuj in eddekḷọk. Jej aikuj in eddekḷọk. Kwōj ke ṃōk in pād ijo kwōj pād ie? Kwō kōṇaan ke eddekḷọk jān ijo kwōj pād ie rainin? Kwōj aikuj in eddekḷọk. Amen. Leḷọk men in leḷọk eo aṃ ñan kingdom eo an Anij. Nōṃba 4, leḷọk men in leḷọk eo aṃ ñan kingdom eo an Anij. Ña ikōṇaan bwe kwōn lale ilo 1 Piter 4 jebta im 10 eoon. Ej wōnṃaanḷọk im ba ijin, ej ba, kajjojo iaami en kōjerbal men in letok eo an eaorōk jān Anij ñan kōṃanṃanḷọk ro jet āinwōt juon ri bōk eddo eṃṃan kōn men in letok ko an Anij kajjojo wāweier. Kajjojo lowaan ṃwiin elōñ men in letok ko jān Anij ñan kōj. Amen. Elōñ men in lewōj an Anij ñan eok. Im aolep ro ewōr aer talent, jab aepedped kōn talent eo aṃ. Ebajeet? Kōnke Anij enaaj bōk jān kwe kōnke kwōjjab kōjerbal talent eo aṃ. Anij enaaj bōk talent eo ñe kwōjjab kōjerbale. Enaaj bōk talent eo ear kōjeraaṃṃan eok kake. Kwōjeḷā ij lukkuun būroṃōj kōn likao rein elōñ aer talent im rej kōjerbal ñan limo ko an laḷ in. Im ij ba ippa make, ij ba, wow, iọkwe ñe raar leḷọk ñan Irooj ta eo Anij ej leḷọk ñan er. Leḷọk ñan Anij talent eo Anij ej leḷọk ñan er. Ñan ta? Ñan kautiej Anij. Ñan leḷọk nōbar ñan Anij. Ñan kile bwe ej Kiiñ im ej Irooj im ejjeḷọk bar Anij ijellọkin. Amen. Nōṃba 5, likūt aṃ kōjatdikdik ilo kalliṃur ko an. Pilipai 4:19, ej wōnṃaanḷọk im ba ijin, innām ad Anij enaaj lewōj ñan koṃ men ko otemjej koṃij aikuji. Kajjitōk eo in, ta aikuj eo aṃ? Amen. Ilo Anij, aolep men renaaj bōk jikier. Likūt aṃ kōjatdikdik ilo kalliṃur ko an Anij im lōke e bwe eo enaaj kake aikuj ko ad. Amen. Ta kalliṃur ko an Anij ñan kōj? Eñin kalliṃur eo an Anij ñan kōj im ej kwaḷọk ilo naan ko an bwe enaaj kake ñan kōj. Ej kake ñan kwe im ña. Paul ej lukkuun kaalikkar ijin. Ak Anij enaaj lewōj ñan koṃ men ko otemjej koṃij aikuji. Amen. Meḷeḷein, Anij ej kake aikuj ko ad. Reiwōj ñan armej ṇe iturūṃ im ba ñan e, Anij ej kake aikuj ko ad. Ña ij jab kea aikuj rot eo kwōj peiji, ak Anij ej kake. Ña ij jab kea eo joñan aikuj eo aṃ, ak Anij ej kake. Amen. Anij ej kake aikuj ko ad. Ña ij jab kea aikuj rot eo aṃ. Ak ñe kwōnaaj likūt aṃ kōjatdikdik ilo Anij, Anij enaaj lewōj ñan koṃ. Amen. Anij enaaj likūt, Anij enaaj lewōj, enaaj kake aikuj ko aṃ. Nōṃba 6, pokake kien ko an Anij. Etke eaorōk bwe jen lōke? Etke eaorōk bwe jen pukote? Kōnke jen pokake kien ko an Anij. Jon 14 im 15 eoon ej ba, eḷaññe koṃij iọkwe eō, koṃ naaj pokake kien ko aō. Iọkwe an Anij meḷeḷein pokake kien ko an. Kajjitōk eo in, jej ke pokake kien ko an Anij ak mour kōn kien ko an Anij? Amen. Jej ke pokake kien ko an Anij ak jej ke mour kōn kien ko an Anij? Ilo jikin jerbal ewōr kien. Ilo juon laḷ ewōr kien. Ilo kapijuknen eo aṃ ewōr kien. Ilo ad jerbal ñan Anij ewōr kien. Eṃōj rikaki, ta eo jej aikuj in kōṃṃane? Nōṃba 7, ḷōmṇak kōn men ko ilañ. Amen. Kolosse 3 im 2 eoon ej ba koṃwin ḷōmṇak kōn men ko ilañ im jab ḷōmṇak kōn men ko ilaḷ. Imaroñ ke encourage eok ilo jọteen in, focus kōn men ko ilañ im jab men ko an laḷ in. Amen. Ebajjeet, ta ko an laḷ in rej jidik wōt iien. Ta ko rej pād ilo lañ ej ñan indeeo. Amen. Focus kōn men ko ilañ im jab men ko an laḷ in. Armej ro an Anij, eñin men eo jej aikuji bwe jen focus kōn men ko ilañ. Ta eo Jisōs ej ba ñan kōj jọteen in? Eñin men eo Jisōs ej ba ñan kōj jọteen in, bwe jen pukot e. Amen. Pukot e. Pukot e ilo ta? Ewōr jimjuon kii ko remaroñ in jipañ kwe im ña ilo arro pukot e. Nōṃba 1, ewōr jet ej keememej, jeḷā aelōñ in kingdom eo an Anij. Nōṃba 2, kalōk mour eo aṃ ilo e. Nōṃba 3, eddekḷọk ilo mour in Jetōb. Nōṃba 4, leḷọk men in leḷọk eo aṃ ñan kingdom eo an Anij. Nōṃba 5, likūt aṃ kōjatdikdik ilo kalliṃur ko an. 6, pokake kien ko an. 7, ḷōmṇak kōn men ko ilañ. Etke eaorōk bwe jen pukot e? Kōnke jimjuon kii ko remaroñ in kōṃṃan bwe kōjro en lo eddekḷọk. Amen. Kwōmaroñ in kajjitōk etke eñin naan eo jen kar roñjake ilo jọteen in? Kōnke ej kii eo ñan kwe im ña. Ñe kōjro ban pukot e, kōjro ban lo men ko reṃṃanḷọk. Ñe kōjro ban pukot Anij, kōjro ban lo men ko reḷapḷọk. Amen. Ak ñe kōjro naaj pād wōt ijo kōjro ej pād ie, kōjro naaj pād wōt ijo kōjro ej pād ie. Ta eo Jisōs ej ba ñan kōj jọteen in? Jen pukot e. Armej ro an Anij ilo Northwest Arkansas, eñin naan eo an Anij ñan kōjwōj bwe jen pukot e. Ña ij jab kea ewi schedule eo aṃ, ak ñe kwōnaaj pukot e, Anij enaaj lowaj eok ilo aṃ pukot e. Amen. Ilo jikin jerbal, ilo kapijuknen, ilo iien eo kwōj leḷọk an Anij iien ippaṃ, Anij enaaj lowaj eok. Amen. Im wiik in, jouj jenaaj pukot Anij. Ña iar kwaḷọk kōn naan in ilo Reno, Nevada, bwe eñin ej kii eo ñan kōj ej ilo ad jar. Amen. Ñe jeban jar, jeban lo kajoor. Ñe jeban jar, jeban lo kajoor. Ak ñe kwōnaaj jar, kwōnaaj lo kajoor. Im wiik in, jouj jenaaj pukote. Reiwōj ñan armej ṇe iturūṃ ba ñan e, kwōnaaj pukote ilo wiik in. Hallelujah. Ak imaroñ ke bar ba ñan eok, ejja naan in wōt, ioon Anij ilo wiik in. Ewi wāween bwe en ioon Anij? Ej pukote. Youth ro, young adult, rūtto, ñe jeban pukote, innām jeban lo e. Bok in Jemes ej ba koṃwin uraaktok im inaaj uraak wōj. Meḷeḷein ej aikuj in ijjino ippaṃ. Amen. Ej aikuj in ijjino ippaṃ. Ña ij jab kea eo joñan aṃ mālōtlōt. Ak ñe kwōban pukote, innām kwōban lo men ko reṃṃanḷọk. Ña ij jab kea eo joñan aṃ ḷōkatu im likatu. Ak ñe kwōban pukote, kwōban lo men ko reṃṃanḷọk. Imaroñ roñ amen? Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Wiik in jenaaj pukote. Kajjojo lowaan ṃwiin enaaj pukote. Amen. Ebajjeet? Kōnke jej aikuji. Jej aikuji Anij ilo mour ko ad eḷapḷọk. Jej aikuji e ilo mour ko ad eḷapḷọk. Jej jab maroñ in kōṃṃane ta eo jemaroñ in kōṃṃane ñe jeban pukote. Jutak ijo kwōj pād ie. Hallelujah. Jenaaj pukote im jenaaj ioon Anij. Jisōs, koṃṃool kōn naan in kōm maroñ roñjake ilo jọteen in. Ij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj jiroñ kōm. Eñin men eo kwōj jiroñ kōm ilo wiik in im continue ilo wiik in bwe kōmin pukote eok. Kōmin pukote eok. Kajjojo lowaan ṃwiin, eñin men eo ej dim būruōm bwe kōmin pukote eok im ioon eok Anij. Aolep awa ko kōmij itok iṃaan mejaṃ, kwōnaaj lotok kōm Anij. Ilo jibboñ, ilo jota, ilo boñ, kwōnaaj lotok kōm. Ij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Ilo etan Jisōs. Ilo etan Jisōs. Hallelujah. Ikōṇaan eñinñin eok, Jisōs, ikōṇaan eñinñin eok. O jibboñ, raelep, jota kab likwoon boñ, ikōṇaan eñinñin eok. Ikōṇaan eñinñin eok. Come on, kotak ainikiōṃ ijo kwōj pād ie. Ikōṇaan eñinñin eok. Jibboñ, raelep, jota kab likwoon boñ, ikōṇaan eñin. Bar juon ippān doon, ikōṇaan eñinñin eok Jisōs. O ikōṇaan eñinñin eok, Jisōs, ikōṇaan eñinñin eok. Jibboñ, raelep, jota kab likwoon boñ, ikōṇaan eñinñin. Bar juon ippān doon, ikōṇaan eñinñin eok. O ikōṇaan eñin. Jisōs, ikōṇaan eñinñin eok. Jibboñ, raelep, jota kab Likoon boñ ikōṇaan eñin. Kūr ñan Jisōs, Jisōs, Jisōs. Come on, jilu ñan ṃaan ippān doon. O Jisōs, ikōṇaan eñin ñan eok. Jisōs, Jisōs, Jisōs. Aet, kōmij aikuj eok Jisōs. Kōmij aikuj eok Jisōs. Ilo wiik in kōm naaj pukot eok. Ilo wiik in kōm naaj ioon eok. Ilo wiik in kōm naaj ioon eok Irooj Jisōs. Hallelujah. Jisōs. Jisōs, ikōṇaan eñin ñan eok. Jisōs. Jisōs. Jisōs, ikōṇaan eñin ñan eok. Jisōs. O koṃṃool Jisōs. Ikōṇaan eñin ñan eok. Jọteen in, Anij kōpeḷḷọk ijin ṃaan ñan jabdewōt. Kwō kōṇaan itok im pukot e. Ña ikōṇaan bwe kwōn itok im jutak ijin. Kōnke ewōr juon kōṇaan ej pād ilo būruōṃ. Ñe kwe in, wōnṃaantak, wōnṃaantak. Ikōṇaan kōpeḷḷọk ijin ṃaan ñan aolep ro rej kōṇaan itok im joḷọk jidik iien im pukot e. Hallelujah. Jisōs koṃṃool. Jetōb Kwōjarjar ej pād ijin. Kwōnaaj ioone, kwōnaaj ioone. Nōbar etaṃ Jisōs. Nōbar etaṃ Jisōs. Come on, worship. Wōnṃaantak, wōnṃaantak. Wōnṃaantak. Ña ij jab ba kwōn ukeḷọk. Ij ba wōnṃaantak im pukot e. Hallelujah. O Jisōs koṃṃool. Joḷọk jidik iien. Itok im pukot e. Kōnono ñan e. Ioone ilo jọteen in. Come on, kaenōkḷọk e. Ajeḷọk eok kōn juon men in katok emour im ekwōjarjar ñan Jisōs. Hallelujah. Kōjenolọk eok ijo kwōj pād ie, come on. Aolep ro ilo jea ko, come on, lelōñḷọk peim im kautiej e ijo kwōj pād ie. Kwe jen kwe aolep men. Eserḷọk ṃae ibojwed. Kwe eo koutiej im laḷ. Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost. Bwe jen bwe aolepen. Ej tōllọk im aiboojoj. You are worthy of it all. You are worthy of it all. Uñūr aolep rein rej pād iṃaan. Irooj, ña ij jar kōn bar juon level. Level in epaak eok Irooj ioon aolep rein iṃaan. Ilo etan Jisōs. Ilo etan Jisōs. Ilo wiik in Irooj. Ilo wiik in Irooj. Kwōnaaj ioon aolep rein Irooj Jisōs. Kwōnaaj ioon er ilo wiik in. Kwōnaaj ioon er ilo wiik in. Kwōnaaj ioon er ilo wiik in. Koṃṃool kōn ta in kwōj kōṃṃane. You are worthy, Jesus. But oh, ioone ilo etan Jisōs. From you all the things, and to you all the things, you deserve the glory. You are worthy of it all. You are worthy of it all. From you all the things, and to you all the things, you deserve the glory. Kwe utiej im ḷap, kwe utiej im ḷap. Bwe jen bwe aolepen, ij lo bwe aolepen, ej tōllọk im aiboojoj. Kwe utiej im ḷap, kwe utiej im ḷap. Kwe utiej im ḷap. Bwe jen bwe aolepen, ij lo bwe aolepen, ej tōllọk im aiboojoj. Kwe utiej im ḷap. Kwe utiej im ḷap. Bwe jen bwe aolepen, ij lo bwe aolepen, ej tōllọk im aiboojoj. And I exalt thee. I exalt thee. I exalt thee. Jemaroñ jab bōjrak. Kōtḷọk bwe en lotok eok ilo jọteen in. Kōtḷọk bwe en visit eok ilo jọteen in. Hallelujah. Irooj ej visit ro rej kōpeḷḷọk būrueir. Irooj ej loḷọk ro rej kōpeḷḷọk būrueir ñan e. Oh, Aolep ro ilo online, come on, lelōñ peim ijo kwōj pād ie im receive ilo jọteen in. Receive ilo jọteen in. Aet Irooj. Ewōr juon men eo kōmij kwōle kake. Ewōr juon men eo kōmij eñden kake. Oh, Jesus. Kōṃṃan bwe ajri rein ren eñjake eok. Kōṃṃan bwe ajri rein ren lo aṃ visit er. Youth rein, young adult rein, rūtto rein, barāinwōt Irooj Jesus. Oh, ilo etan Jesus, ilo etan Jesus, ilo etan Jesus. O Irooj. Hallelujah. Irooj, ṃokta jān am likūt ijin, ij jar bwe kwōn door kōṇaan in ilo būruōm. Aolep rein raar itok ñan ijin iṃaan, kwōnaaj door kōṇaan in ilo būrueir. Kōm naaj lo eok, kōm naaj ioon eok ilo wiik in. Kōm naaj ioon eok ilo am pukot eok. Im kwōnaaj lotok kōm. Ij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Ij kaṃṃoolol eok im ij nōbar eok. Hallelujah. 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 Come on, jen lōñ ṃaan. Hallelujah. Hallelujah. Come on, jen lōñ ṃaan. Hallelujah. Hallelujah. Oh, Jesus, koṃṃool.